Qaf. Сөздүн башында. Qa. Сөздүн ортосунда. Qi. Сөздүн аягында. Qu. Aqa. Iqa. Uqa. Taqa. Tiqa. Tuqa. Qa. Ta. Ra. Qatara. Wa. Qaba. Waqaba. Qur. Bu. Qurbu. Fa. Laqa. Falaqa. Iqa. Ra. Iqra. Bi. Qaw. Li. Biqawli. Aqa. Ran. Aqran. Faw. Qa. Kum. Fawqakum. Wa. Al. Qat. Wa alqat. Muqa. Bil. Muqabil. Qu. Bay. La. Qubayla. Maqa. Raba. Maqraba. Iqa. Ta. Ba. La. Iqtabala. Fa. Aqa. Ba. Ra. Faaqbara. Maqa. Ra. A. Maqra'a. Qab. Ba. Qabba. A. Qar. Ra. Aqarra. Qab. Ba. Na. Qabbana. Ta. Far. Ra. Qa. Tafarraqa. Mu. Ta. Far. Riqa. Mutafarriqa. Qaf. Тамгасы жоон тамгаларга кирет. Тыбыш үн түйүндөрүнүн катышуусунда тилдин арткы бөлүгү менен жумшак таңдай жабылганда пайда болот. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү Nun. Anna. жана Mim. Imma. калкала тамгалары. Aba. Aqa. Ata. Aja. Ada. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. Ra. Qa. Sa. Ta. Kha. Gha. Da. Va.